Beth yw hwnna yn yr awyr? Wel, wel, y bala lŵn. Hwre! Mae Dewin a Doti yn dod i'n gweld ni yn y cylch meithrin. Mae Doti'n llawn cyffro, mae ei chynffon bach hi'n siglo ac mae hi'n cyfarth yn hapus. Mae plant bach y Cylch Meithrin am wybod beth sydd yn het Dewin heddiw. Mae Dewin yn tynnu lleuad bapur a seren fach feddal o'i het. Beth am fynd am drip i'r gofod heddiw, ffrindiau? meddai Dewin. Mae'r plant i gyd wrth eu bodd. Nawr te, gosodwch eich cadeiriau mewn un rhes hir, eisteddwch arnyn nhw a chofiwch glymu'ch gwregys. Mae pawb yn gwneud fel mae Dewin yn gofyn ac mae Doti'n eistedd yn y tu blaen yn barod i yrru'r roced. Mae Dewin yn tasgu ei sêr bach hudol dros y cadeiriau ac yn gofyn i'r plant gyfri i bump. Un, dau, tri, pedwar, pump. Ydych chi'n gallu clywed yr injan yn rhuo? Mae'r roced yn saethu i'r gofod. Beth yw'r cylch mawr gwyn na draw yn fanna, Dewin? Wel, y lleuad wrth gwrs. A beth yw'r pethau bach pert na sy'n disgleirio yn yr awyr dywyll? Dyna'r sêr bach rŷn ni'n ei gweld yn wincio arna ni bob nos. Mae'r roced yn gwibio rhwng y planedau a'r sêr. O, mae'r gofod yn llawn rhyfeddodau, meddai Dewin. Mae'n amser i Dewin a Doti fynd nawr. Mae Dewin yn tasgu ei sêr hudol eto. Un, dau, tri, pedwar, pump. Ac mae pawb yn ôl yn y Cylch Meithrin ar ôl eu trip cyffroes i'r gofod. Diolch Dewin a Doti! Mae pawb wrth eu bodd yn siarad yn Gymraeg am eu taith ryfeddol. Mae'r Balalŵn yn aros am Dewin a Doti. I fyny â nhw! Hwyl fawr, Dewin a Doti! Tan ein hantur nesaf.